Scarta la carta! Vediamo se c'è Miki tante volte Nooo È la felpa di Miki! Però non c'è Miki, vabbè, la spacchettiamo lo stesso Mi ha scritto Davide? Ah no, niente, ok, ciao Dave Bellissima Figa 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 Mi piace, mi piace Comunque ho fatto questa live per cantare Quindi Cantiamo Vediamo se c'è Miki tante box Come è andata ieri? Ah sì, esatto, l'ho anche a parlare di ieri C'è l'altra non era ieri L'altro ieri Allora Chi mi ha Sì, lunedì Lunedì, martedì e mercoledì Comunque Cambiamo argomento Chi ha visto la diretta O comunque chi era presente ha visto che avevo la voce bella tremante Quando ho parlato prima di cantare Però Ci tenevo a dire Insomma, chi ha visto sa Ci tenevo a dire quelle cose Quindi Mi stavo anche un po' Appunto Emozionando Però È stato molto bello È stato molto strano Perché non sono abituata Cioè non sono una cantante Quindi non è il mio habitat naturale Il palco Non È stato strano Però mi sono divertiti da un sacco Perché per la prima volta Ho fatto davvero quello che Che volevo fare Insomma Ciao Leo Leo, ieri ti ho scritto messaggio Non mi hai risposto Io sto bene, voi? Vabbè, io volevo leggere Se ci sono Non delle domande Perché ho chiesto Cioè nel senso Ho chiesto di cantare Cioè Fatemi cantare Dimmi che non ho ragione Vivo dentro una prigione Prova a restarti vicino Ma scusa se poi mando tutto a puttane Non so dirti ciò che provo A mio limite Per un tiamo Ho mischiato droghe e lacrime Questo Veleno Che ci sputiamo di giorno Io non lo voglio più addosso Lo vedi Sono Mi è già cresciuta la frangia comunque Mannaggia la Peppa Cioè i capelli bionici Tipo i ragazzi Tipo i maschi Poi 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 Voglio delle canzoni Non voglio domande Mi scrivete delle canzoni Per favore Per favore Ok Io ti ascolterò Poi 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 Cioè i miei amici di web Come sempre presenti Come sempre presenti Serio mi sembro il cugino Quello Cugino hit Quello de Si chiama così? Quello de Dalla famiglia Adams Se sei un Adams Oddio forse sei tu Cioè la so ma non la so Le parole ho paura di sbagliare Forse sei tu Tra le luci di mie città Tra la solita pubblicità La scusa per farti un po' ridere E io sarò Quell'istante che ti porterà Una piccola felicità Scusa per farti un po' ridere Sempre mille volte Ti ho incontrato Ti ho cercato Nella notte Era così Ancora Mille volte Non me la ricordo Aiutatemi Chiedo aiuto da casa Qualcuno mi aiuti Oddio Sto a mangi i capelli Bella questa mi piace Basta è la tua risposta Iscritte per metà Se è vera non lo so Anche tra i grattacieli Volerò E lasciati andare Che il cuore ti cade Giù e l'amore riappare Va in tendenza e risale Diventa virale I feel good Un'altra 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 Scusate eh Sto cercando la canzone ma Perché non mi va Ah ok Questo non va a condividere Eh Fatti i soldi Ok Non volano farfalle Non sto più nella pelle Ho perso le emozioni Me le ritrovi tu Da questa notte No no Non voglio stare male Dammi due ali per volare Sei una boccata d'aria Aria E passalo bianco Mi chiedi come sto E non te lo dirò Il nostro vecchio gioco era di non parlare mai Come due serial killer Interrogati all'FBI I tuoi segreti poi a chi li racconterai Tu che rimani sempre la mia password del wifi E chissà se lo sai Per favore non piangere E non ci rimanere male Che noi due ci conosciamo bene Dalla prima elementare E scrivevo tutti i miei segreti Col pastello bianco sul diario Speravo che venissi a colorarli E ti giuro E ti giuro Sto ancora aspettando Ciao Andy Ciao fra Blelel già mi dispiace Che canzone è Che canzone è dove sei scusate Oddio io ignorante Voglio un'altra canzone Che era quello delle storie di oggi Non lo so regà Un tipo X Che mi ha scritto in direct Mi faceva ridere Cattiva mia libertà di Leo Sì No perché ho perso il commento Mannaggia Eccola Voglio la mia libertà E respirare l'aria Voglio fare l'amore Fino al cambio stagione Fino all'anno che verrà Dammi la mia libertà Che prima o poi passerà Quella matta follia Che sento ancora un po' mia Dammi la fantasia Sarà, sarà Un'avventura da vivere Sarà, sarà Un'avventura da vivere Hello It's me I'm in California Dreaming about who we used to be But we were young gay I'm free I forgot how to fail before the world Mi ricordo? Ok There's such a difference Between us and a million miles Volete sapere la canzone che più mi rappresenta Ciao Lelo La canzone che più mi rappresenta Hi Kurt Ciao Rebby Che più mi rappresenta in questo momento? Siamo pronti? Niente Non ce la fanno Avanti Ma lo capite che sono in diretta o no? Te lo lascio Eh Lasciamolo là Ok E dicevo Che la canzone che mi rappresenta più in questo periodo Si chiama Finger Crust Hi Kurt How are you? E adesso ho dovuto cantarla Così Introduce me to your family Watch my favorite shows in your TV You made me breakfast in the morning when you got home from work Making plans to travel around the world Making plans to travel around the world Said we always put each other first Old love songs we used to play to Old love songs we used to play to Funny now I hate you And now I remember when you called me late at night I give you my hours and advice just tryna fix you And all your daddy issues But now I don't even miss you anymore So I I want all the tears back that I cried I give you my hours and advice just No No To ride your son All you did was prove me when When you said you loved me Well you must have your finger crust Mi sono ceppata una cifra con le parole però vabbè Ciao Gabriele comunque Ciao Vale Veni canta Damme tu mano Cura la serie desbusca Hoy tu me lo diavamos Veni canta Sigue cantando Pensando in colore solo Mi ricordo Mi canzione E cantando con semplicità Mi ricordo come fa Perché mai ricordo in italiano E cantando con semplicità Si può fare un mondo magico Dai fate amor Ultima canzone Perché dovrei andare a studiare Ho divertito Sì mi sono divertita Ecco l'ultima sarà Mienteme Ok Dale miénteme Haz lo que tu quieras conmigo Dime que esta noche yo soy tu bebé Y mañana somos amigos Amigos Porfa miénteme Haz lo que tu quieras conmigo Ay dime que esta noche yo soy tu lady Y mañana somos amigos Amigos Quien dijo amigo Si te conozco mucho mas sin la ropita Se que tenia ganita de estar conmigo No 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 Se que tu necesitas Si la miraba Tan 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 No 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 Pupi na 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 Bueno estamos acompañados solo Bla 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 Pero si estamos solitos mucho mua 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 Tini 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 mua Dale miénteme Haz lo que tu quieras conmigo Dime que esta noche yo soy tu bebé Basta Barra barra Porque nuestro amor Una te tira en un bar Entonces pásame otra botella Que no quiero volverla a encontrar Porque nuestro amor Esta noche se mueve el bar Entonces pásame esta botella Basta bene Detto questo Grazie per avermi seguito Vi voglio bene Pupo Pupo Non c'è più Pupo Non esiste più Pupo E vabbè Che capita Se c'è Pupo Non esiste più purtroppo Comunque Vi mando un bacio Grandissimo E Vi voglio bene Vi voglio bene Ciao